Kigin ni, March 28. Tuni sim ding Late nambat 119, tang 49 pan 56. Keimah nong lametsakna ahi na nasempa tungah na thuciamna hong phawk in. Late nambat 119, tang 49. Pasian kamciamte ngetna. Ka tuizawl kisia ka bawl kawmin ka tanu kiangah, "Bual lam na pai het kei o," ka ci hi. "Sep ding teng ka zawh khit teh pai thei ding cih nong kamciam hi lo maw pa?" ci-in hong phawksak hi. Thu le la tampi ka lungsim uksak kha ka hih manin ka gensa thu a mangngilh khin ka hi mawk hi. Ka buainate in ka kamciam hong theimawhsak hi. Ka tanu hong phawksak bangin Pasian in laphuakpa tungtawnin Pasian itna hong phawksak hi. Keimah nong lametsakna ahi na nasempa tungah na thuciamna hong phawk in, na ci hi. Eite vantung Pa pen a mangngilh thei, a lungam thei Pa ahih loh pen a lungdamhuai mahmah thu ahi hi. I lungsim natna, i buaina le i lungkim lohnate bek tawh amah zuan loin Pa hoih khat ahihna zong i phawk ding ahi hi. Hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, na thuciamna in kei tungah nuntakna hong pia hi. A mangngilh thei hi loin amah i theihtel ding hong deih manin Pasian in a kamciam a kigelhna Lai Siangtho kammalte i lungngaih ding hong phawksak hi. Tua manin laphuakpa in, "Topa aw, hun lui lai-a nangmah biakna ngeina kipte ka ngaihsut ciangin ka lung hong nuam hi. La phuahin ka sa hi," na ci hi. Ka ngaihsut a tam manin ka tanu in ka kamciam hong phawksak kik ahi hi. Lungdamtakin tua bualah ka tanu ka paisak hi. I van Pasian in manlah ngei loin lungsim buai ngei lo ahih manin lungdam i kohkoh ding ahi hi. A kammalte mah tawh thu i nget ding hong deih ahi hi. Pasian kamciam a koi pen na thangah pen hiam? Tua a thuciamna hangin na lungdamna na koici koh ding hiam? Pa aw, ka nisim nuntakna thu le late in hong dep pahpah hi. Na kamciamte ka phawk den ding hong huh ta in. Amen.